Ioba i te pene 7. Tē faʻatiʻa ra Ioba i tōna hinaʻaro i te pohe, nō te ʻati rahi tōna. ʻAore ānei i haʻapaʻohia tō te taʻata nei anotau i te ao nei? E ʻere ānei tōna puʻe mahana mai te mahana o te taʻata tārahuhia ra? Mai te tāvini tē ʻimi ra i te pōuri, e mai tei tārahuhia ra tē tītau ra i te otiraʻa o tāna ʻohipa. ʻOia atoʻa vau. ʻUa tuʻuhia mai te mau marama ʻoaʻoaraʻa ʻore nōʻu, e te mau ruʻi māuiui tei haʻapaʻohia mai nōʻu. ʻUa taʻoto anaʻe au i raro, ʻua parau vau ē, āfea rā vau ʻa tiʻa ai i niʻa, e ʻore atu ra te ruʻi. E ʻua ruhiruhi au i te taʻahurihuri-noa-raʻa e tae noa atu i te aoraʻa ra. ʻUa vehihia tāʻu tino e te toʻe e te repo. ʻUa mimiʻo tāʻu ʻiri e ʻua tahuti. E ʻoiʻoi tō te mau mahana nōʻu nei i tō te mauhaʻa o te rāraʻa ʻahu, e tē hope noa nei mā te hopeʻa ʻore. E haʻamanaʻo na ē, ʻo tōʻu nei ora e aho ia. E ʻore hoʻi tōʻu mata e ʻite faʻahou i te maitaʻi. E ʻore hoʻi te mata o tei ʻite mai iāʻu ra e hiʻo faʻahou mai. E ʻua hiʻo anaʻe tō mata iāʻu ra, ʻua ʻore ia vau. Mai te ata e peʻe nei, e ʻua ʻore. ʻOia atoʻa ʻo tei pou i raro i Hāte ra, e ʻore e tiʻa mai i niʻa. E ʻore ʻoia e hoʻi faʻahou i tōna ʻutuāfare. E ʻore tōna parahiraʻa e ʻite faʻahou mai iāna. I ʻore i māmū noa ai tāʻu vaha, tē parau nei au mā te ahoaho o tāʻu vārua, e mā te māuiui o tāʻu ʻāʻau tāʻu e parau nei. E moana ānei au, e ʻēteni, i tuʻu mai ai ʻoe i te tiaʻi i niʻa iāʻu? ʻIa parau vau ē, e ʻanaʻanaea vau i tāʻu roʻi nei, e marū iti aʻe tāʻu ahoaho i tōʻu nei roʻi. Tē faʻahiti maʻue mai ra ʻoe iāʻu i te taʻoto, e tē faʻariʻariʻa mai ra ʻoe iāʻu i te ʻōrama. I hinaʻaro ai tāʻu vārua ʻia ʻuʻumihia mai, e ʻia pohe roa, ʻeiaha teie nei ora. Tē riʻariʻa nei au, ʻeiaha vau ʻia ora roa atu. E tuʻu aʻe iāʻu, ʻaita e faufaʻa tōʻu nei puʻe mahana. E aha te taʻata nei i faʻaʻamu ai ʻoe iāna, e i haʻapaʻo ai tō ʻoe na ʻāʻau iāna? I hiʻo ai ʻoe iāna i te mau poʻipoʻi atoʻa ra, i tāmatamata ai ʻoe iāna ʻaita e faʻaea. Mai te aha te maoro e ʻore ai ʻoe e fāriu ʻē atu ai iāʻu nei, e ʻore hoʻi e tuʻu iāʻu ʻia huti au i tāʻu aho? ʻUa hara ia vau, e nāhea atu vau iā ʻoe, e tei tiaʻi i te taʻata nei? E aha hoʻi ʻoe i faʻatiʻa ai iāʻu, e i fā nā ʻoe? E ʻua riro vau ei mea teiaha nōʻu iho. E aha hoʻi ʻoe i ʻore e faʻaʻore ai tāʻu nei hara, ʻa hōpoi ʻē atu ai tōʻu nei ʻino? ʻUa fātata hoʻi au i te taʻoto i raro i te repo. E ʻimi hoʻi ʻoe iāʻu ʻia poʻipoʻi aʻe, e ʻaita rā vau. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.